Tawmten, Pa Thang, si lecin vantung gam na tung dia a cih leh, aman ai tu vantung gam tu ning le tu lo ing, ai kisei nga kam sui lo maw ci maw ga. Tua cianga pawlkhat tena kam thu khawnga ngaihsunin mah tawh. Vangte a AG siapa inah ka pawlpi sunga papi ham mahmah khat kianga va pai inah, Pu, si lecin vantung gam na tung dia ka cih leh, lampi a bawlsiatna haksat luat kei le tung sam mah lo dia cih ciai ve. Amah koi lai tot sawm hiam thei lo. Len nupa khong hinteh. Tuate pen lawk kilak hi lo, Khristian lak mah ah hi maw kei ve. I gama khuakhat bang pen a si uh cianga a hankuang sungah tuiphum letmat koih tektek ci mawk hi. Koi gei a zat ding ahi tam tu. A tuiphum letmat nei lote a reverend te kiangah ngetsak ci ahi vi. Tua tuiphumna certificate tawh hankuangah koih sitset ci. Tua dan hi le bel, hon khat bel nih vei thum vei kiphumte bel kician mahmah ding ahi ve. Ka neu lai-a ko kianga siapa sia khat bangin papi khat tuiphum zen ahi ve. Ka neu lai hin ka mu hi zen ahi ve. Tui sungah tu kiukeu khin. Siapa na a dek le a nak a hum khin. Ahih leh pucin Jesu an pa le gumpa na sang na a cih leh a pucin in a tui sungah tu khinpi pen ukap cih dandan ci mawk ahi cia. A lakkhiat ding la hi nawn lo. Phum suak ding la baih tuan lo ahi cianga sia khat in zong Pa min, Ta min, Kha Siangtho min ci nawn lo. Nang cih bang hi mai hen aw. Tua tawh kiphum hi zaw se. Ka laisai gen kei uh, khat hong gen lai ning e. Ko gamlai sia khawka papi khat a khauh pai dan. Tui a kiphum dite Jesu a dan uh tai ve. A thawh lian leh nisuak in kap ding hi sia. Tuate vasa khat leng dingin a liangko a tu ding cih khat uh se ahi ve. Tua hi ciangah khat kiphum ding bekbek pen Meitei gun a va giak uh ahi ve. Ta ka siapa uh Sia Khat Khua Gin bel nak lungduai khia lua. Sia Kam Khua Thang bangin lungduai sa lua hi ciangah Khat Khua Gin in dawimangpa mawhna nangawn maisak inteh. A nak lungduai lua mahmah hi ciangah tua mi khat kiphum ding pen Meitei gun a va giahpih. Zingsang cianga nisuak ngaka a vekpi uh a ding dimdem. Siapa zong standby. Amah thawhto le ni in kap ding deih lian hi mawk ahih cianga a vekpi uh a ni en. Ni a santo pian cianga a vekpi uh a lasa in ah, bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi ci-a a ni en kawma a vekpi uh a kigingging in ah, a sawtna cianga hun tavai ei a cih cianga siapa in zong a ni en kawma, ahih leh Pu Thang Jesu an pa le gumpa na sang na a cih leh lawmpa pen a kituah lo dih dah lua hi cianga tuate sansa hi phum pak ci mawk. A cih cianga phum leuleu in a thawhto le ni tawh kituak za. Tha ngah lua. Nui ciauciau kei. A yangah a va sa dih om lo. A tungin thei le Colgate khat bek na khah leu a hoih ding in ah. A va sa om lo mawk ahih cianga hong tuiphum siapa piangthak lo hinteh peuh ci-in ah. Nidang lai-ah i ngaihsut tua dan ahi ve. Tui kiphum khin leng piangthak ding kisa, makai khawng sem leng piangthak ding kisa. A yang, khana khawng i septe, ei a piangthak mahmah kisa in ah, a vantung mi dan khat kisa in, i ngaihsutna khempeuh Topa'n ci pek a ci mangmang hi na. Kei bel um khin het lo kai. Na heh kei peuh leu cin maw? An nong piak kei uh le la ngol hi mai he, langban gen mai ning in ah. Thusuakte tawh kithuah leng pen Topa'n ci a cih liau pen ken nopsa kai ve. Bawkin a cih le bawk lel ding, hong tuat a kul le tuan ding, hong nuai a kul le nuai ding. Tua Topa'n ci a cih khit nungah ka lungsim sungah a cih toto pen ken vaisahsa mahmah kai ve. Tua ih ciangah na tel ding uh ah, Pi Lal Nun Sang in ah, ka pianthak ma kha 10 sung thusuak ka ngah ci mawk ahi aw, ken tua dah huai sa mahmah kei. Mate lian 7:22, 23na tawh zong kikaih ahi ve. Ni tawp ni ciangah keima min tawh na lamdang a bawl, thu a hilh, dawi a hawlkhia a cihte kha nasem tawh kituak ahi ve. Tulai dawi hawlkhia nasia mahmah hi lo maw i gamah? Dawi hawlkhiate kong cian pen singlamteh hi zawzaw. Phut ngeingai kei. Nupi khat bangin a manta khang thei lo a gei a singlamteh phut ci ta zen hi. Mi aw za dana tua thiam mah tawh. A vengnu zong a vok khang lo ahih cianga a vok gawl gei a singlamteh khat phut cin. Tai ngeingai. Ahi hanga thugen siampa khat in bang gen hiam cih leh, Zogama dawi teng khatvei meeting bawl ci. Tua leh a chairman pan a bang gen hiam cih leh, guai aw, ei Zogama koi lai-ah teng ding i hiam? Mualtung tengah singlamteh, Innmunsia tengah singlamteh, Ciklak tengah singlamteh, a vekpi-a singlamteh dim kawikawi, ei a koi lai-ah teng ding a cih leh, a nunggual pana ta dawi khat in ah a khut hong lamto in, chairman, ken kong gen mawkmawk de. Tua leh a chairman pan gen oh a cih leh, e maw, Zogam sunga mualtung tengah singlamteh, Ciklak tengah singlamteh, Innmunsia tengah singlamteh dim kawikawi i ten nading om mahmah lo ahih teh, a phutphutte lungtang ka va en mawkmawk de, a awng hiam? A et leh na awng bilbel. Ute naute ngaihsut tak hi. Tuzanin Kha Siangtho in na nuntakna hong lawng ta hen.